Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, ad taweḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, ass-agi n wass n ssebt, 30 tubeṛ 2021, ɣef 9 n yiḍ, ɣef 9 alamma neɛya. Mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Akken i nwulef, ad sdukleɣ-awen-id kra isallen ineggura i d-yeffɣen ass-akini, ama ɣef waddal akkit, en général di tmurt n Lezzayer, ama d ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akked diɣenni ttilin-d leqdicat yemxalafen sya u sya, ama dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, ama anda nniḍen. Aql-aɣ srid akkagi si temdint n Tizi Uzzu i tettwalim akka ɣer deffir-i. Ihi, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi ttfaṣil akkit tḥawact akini isallen i d-heggaɣ ass-akini, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Tanemmirt. Meɛlum neɣ bien sûr, ad nebdut s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i yuɣalen tameddit akini ɣef 6 tmeddit, i yuɣalen ɣer uheggi i temlilit i d-itteddun, akken teẓram, ass n 2 nuvember akini di Lemdeyya, d timlilit yettwawexxren, ass n 23 tubeṛ akini ideg nella, ass-nni i turar terbaɛt, azekka-nni i turar terbaɛt n la JSK contre l'association des FAR n Merruk, i terbeḥ, akken teẓram, u tkalifyi. Donc, ad d-nawi, nniɣ-d belli uɣalen tameddit akini ɣer wennar umenzu n nuvember, anda bdan aheggi dinna, dɣa ad d-nefk akka ttṣawer ar deffir-i akka tent-id-tettwalim, d Mass Kassad i d-tettwalim akka i bedden ɣer leqdic akini, donc ibedd ar leqdic akini, akka d-tettwalim ttṣawer akini i d-tefka la communication n la JSK, donc bac ad immobilizi imyuraren-ines, Karim Kassad i d-yuɣalen, akken teẓram, bac ad iqabel timsal, ɛla xaṭer dayen iruḥ usleɣmay Henri Stambouli, yefsexen lɛeqd yid-s terbaɛt n la JSK neɣ la direction n la JSK tefsex lɛeqd akked Henri Stambouli. Malheureusement, xas akkenni, ɛla ḥsab akken d-yenna Mass Yarican, Yazid Yarican, aselway n la JSK, yenna-d negzem taluft yid-s di le stage-nni n Tigejda. Alors, deg imir ar tura mazal ur d-ufan ara win ara iremplasin Henri Stambouli. Gezmen-tt yid-s belli ad yurar snat temliliyin akini contre terbaɛt akini n Lmerruk, umbeɛd ad iruḥ ama terbeḥ, ama texṣer la JSK, ama tkalifya, ama xaṭi. Donc, deg imir ar tura, iban-d am akkenni tɛeṭṭel kra taluft, teɛḍel taluft akini, neḍmeɛ kan la JSK ur tettɛeṭṭil ara kter n wayakini, bdant les critiques sya u sya, di les réseaux sociaux, y compris kra n les pages i qerben ɣer tnemhalt n Yazid Yarican, les pages meɛrufen, yettabaɛen aṭas n yemdanen, bdant ttlemmiḥent-d akkagi, kkatent-d cwiya di leɛḍil akini. Donc, ilaq ad ɛejlen, ad tefrun aṭas n yismawen i d-yellan. yellan, i d-itteffɣen ɣef usleɣmay ara d-awin, imahat. Mi ar tura, ass-akini, tameddit-akini, uqbel ad bduɣ tadwilt-akini, vérifier, ad xeẓreɣ ma yella wi d-wwin, ma annoncin-d kra, xaṭer tiswiɛin ttɛeṭṭilen, arma tfuk, alma d 8:30 d asawen i d-ttannonsin tiswiɛin. Donc, ulac, ar tura akkagi, di la page officielle n la JSK, ur d-yeffiɣ ara kra. Les pages nniḍen i iqeddcen, yettɛawanen tarbaɛt n la JSK di la communication-ines, iban belli yella gar-asen une certaine complicité, ula d tidak-nni ur d-wwint ara kra ɣef wayakini. Donc, nettraǧu, nettraǧu, akken qqaren, ḥwaǧ-ik a nnbi s wass-a. Ilaq ad ɛejlen s l'entraîneur, tura d Kassad, Kassad diɣenni, tura ma ṭṭfen-t l'entraîneur, walan-t yesɛa les capacités bac ad yeqqim d netta le coach, pourquoi pas? On n'a rien contre, mais lmuhim, ilaq ad tefru temsalt-akini. Donc, ad tefru acuɣef, xaṭer la JSK attan, malheureusement, xas, yeɛni, turar kan un seul match, un seul match, yiwet temlilit, anda texdem match nul, yiwen ɣer wayeḍ, nettat d Sṭif, d timlilit i d-yellan iḍelli, akken teẓram, mais imi ara nxeẓer le classement diɣenni, tettxewwif kra n ddeɛwa, xas mazal ar zdat, imi ara nwali le classement, win t-id-sekneɣ akkagi, attan à la 11e place, attan la JSK, attan à la 11e place. Donc, ɣef wayakini, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ ɣef temsalt-akini n le classement, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ fell-as, imi ara d-nawi akkit les résultats n wass-akini. Donc, la JSK à la 11e place, turar yiwet temlilit, llant tiyiḍ iɛeddan ar zdat, rebḥent quand même un match neɣ akka, mazal le match nniḍen retard. Donc, ilaq, nkukra cwiya, ilaq dès le début, la JSK ur tettruḥunt ara tneqqiḍin. Ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen, aṭas n yimyuraren i iweɛden belli contre Lemdeyya, imahat ad d-rebḥen, nnan-ak, on va se rattraper dinna, akken t-id-yenna Ben Saḥa deg uɣmis, deg yiwen uɣmis i twalaɣ wayakini. Donc, voilà d acu ara d-nini kan. Tura ma nuɣal-d ɣer la deuxième journée akini, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ad d-nefk les résultats, bien sûr. Ass-akini llant snat temliliyin, tin l'USMA contre Larebɛa, terbeḥ l'USMA 4 yiswiyen ɣer ulac. Surprise di Wehran, l'MCO texṣer deg unnar-is, 4 yiswiyen ɣer 2 zdat n Paradou. Et voilà. Donc, c'est une surprise. Ur nwala akka ad d-yeffeɣ quand même résultat akkagi. 4 à 2, niqal texṣer 3-1. Umbeɛd, terna-d un deuxième, un quatrième but, le Paradou, terna-d un but, le Mouloudia Wehran, mais donc 4 à 2. Iḍelli, l'US Biskra terbeḥ timlilit-ines tis snat, 2 yiswiyen ɣer 1 zdat la JS Saoura. Din kan Biskra terza ɣer Lqebba, anda turar contre Larebɛa, terbeḥ-itt 5 yiswiyen ɣer ulac. Donc, Biskra i qrib iṣubben ɣer uḥric wis sin, neɣ la Ligue 2. Taggara attan deg umkan amenzu s 6 tneqqiḍin, snat temliliyin terbeḥ-itent. La JSK texdem ulac ar ulac nettat d Sṭif, wagi teẓram-t, xas akkenni nezmer ad d-nernu aṭas i kritikin amfarrag neɣ neɣ l'arbitre Saɛidi i ur yeqbilen ara, ur yefki ara un penalty i Ben Saḥa, nnan-d akkit les observateurs belli testahel neɣ tuklal la JSK ad tawi i teswiɛt-nni un penalty, tiyi ad terbeḥ, même la physionomie du match, imi ahat ad tbeddel. Malheureusement, Saɛidi yerra iman-is ur iwala ara penalty, neɣ ur t-iwala ara dɣa ṣṣeḥ, ur neẓri ara, takini, c'est sa conscience. Donc, tfuk temlilit, ulac ar ulac, gar Sṭif akked la JSK. Yeɛni, lḥaqiqa, aṭas n les observateurs i t-id-yennan diɣenni, nnan-d xas akkenni ulac ar ulac gar la JSK d Sṭif, c'est une bonne performance. Nekk s iman-iw d akka i tt-walaɣ. Acuɣef? Xaṭer anebdu-agi kamel, nniɣ-t-id, am zzenzla i teḍra deg uxxam n la JSK. Zzenzla au niveau des joueurs, au niveau du staff technique, au niveau de l'administration. Malgré ça, les perturbations akini, les répliques i d-yeḍran, et cetera, malgré ça, tefka-d udem lɛali, aṭas les réactions i nwala di internet, di les réseaux, i d-yeqqaren belli uqmen les supporters walan kra lɛali deg wayen i turar la JSK iḍelli. Donc, nettkemmil ad d-ɛiwdeɣ kan les résultats. Biskra terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat la JS Saoura. La JSK akked Sṭif xedment 0 à 0. CRB 1 yiswi ɣer wayeḍ nettat CS Constantine. C'est une surprise diɣenni takini. Lweqt i CSC texṣer deg wannar-is zdat l'MCO, terra-d ttaṛ di CRB anda i d-tewwi match nul 1 à 1. D leɛǧayeb lmuɣrayeb akken qqaren. Cclef texṣer deg wannar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat l'Olympique de Médéa. Attention, l'Olympique de Médéa i d wara turar la JSK akka ussan-akini i d-iteddun. Rnu-yas NC Magra texdem 0 ar 0 nettat d Muludya n Lezzayer. Relizane terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat Lwidad n Tlemsan. Ccelɣum Lɛid texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Nehd. Smektiɣ ass-akini l'USMA terbeḥ deg unnar-is zdat terbaɛt n Larebɛa i d-yulin aseggas-akini ɣer weḥric n la Ligue 1, 4 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ. Lmuludya n Wehran, surprise, texṣer deg unnar-is zdat n Paradou, 4 yiswiyen ɣer 2. Voilà d acu i d-yeḍran akkit. Tura ma nezmer ad d-nefk kan le classement amek i d-yeffeɣ au bout de deux journées akini, xas llant rebɛa temliliyin en retard. Donc, le classement akka t-id-tettwalim d akini, deg umkan amenzu l'US Biskra 6 tnuqiḍin, Paradou nettat diɣenni terbeḥ snat temliliyin-ines, donc terbeḥ abrid amezwaru contre Cclef 1 yiswi ɣer ulac. Ass-akini terbeḥ-d, akka wen-id-nniɣ, terbeḥ-d di Wehran 4 yiswiyen ɣer 2. Donc, anta snat trebbuyaɛ akini deg umkan amenzu n tilɣuɣa, le classement akini. L'USMA attan deg umkan wis tlata di le podium, am nettat am Nnehd, 4 tnuqiḍin, sin ɣer-s Relizane 3 tnuqiḍin, umbeɛd l'Olympique Mdiya 3 tnuqiḍin, Lwidad n Tlemsan 3 tnuqiḍin, Lmuludya Wehran, xas akken i texṣer ass-akini, mi terbeḥ-d contre Constantine, donc tesɛa 3 tnuqiḍin, CRB tesɛa 1 tnuqiḍt, attan deg umkan wis tesɛa, sin ɣer-s d Sṭif 10, donc deg umkan wis 10 s 1 tnuqiḍt, sin ɣer-s la JSK deg umkan wis 11 s 1 tnuqiḍt, akka d-tettwalim dihina. Umbeɛd Lmuludya n Lezzayer, ula d nettat 1 tnuqiḍt kan. CS Constantine, donc SS Constantine, akka d-tettwalim dihina tesɛa yiwet tneqqiṭ kan, axaṭer tewwi-d yiwet tneqqiṭ ass-akini contre CRB. NC Magra tesɛa yiwet tneqqiṭ, rebɛa trebbuyaɛ nniḍen ur sɛant ula d yiwet tneqqiṭ, takini d la JS Saoura, xas yeɛni tesɛa un match en retard. Celɣum Lɛid tesɛa diɣenni un match en retard, ur tesɛi ara ula d taneqqiṭ. Sin ɣer Cclef texṣer snat temliliyin, ur tesɛi ula d yiwet tneqqiṭ. Larebɛa texṣer snat temliliyin, ula d nettat ulac, ur tesɛi ula d yiwet tneqqiṭ. Donc, voilà le classement ass-akini, la deuxième journée du championnat, akka i d-tettwalim. Donc, voilà, il fallait faire le point akini. D acu tura i d-itteddun, d timliliyin reportées pour le 2 novembre. Donc, ass n ttlata, ass n ttlata-agi zdat-neɣ, tella l'Olympique n Mdiya akked JSK, la JS Saoura akked Relizane, le Sṭif contre Celɣum Lɛid, Lmuludya n Lezzayer akked CRB. Timlilit ara iɛaren bla ccek d timlilit n Lmuludya n Lezzayer akked CRB. C'est un classico. Dihina di Lezzayer tamaneɣt. Sin ɣer-s, ara iɛaren imahat l'Olympique n Mdiya akked la JSK. La JS Saoura d Relizane, ur umineɣ ara Relizane ad d-tawi kra dihina di Beccar, di JS Saoura. Menɣir ma ad d-tawi les buts di les filets-ines. Sṭif ad d-teɣli d yiwet temlilit akked Celɣum Lɛid. Normalement, ad s-tishil mliḥ terbaɛt akini. Donc, ad tetteddu bac ad terbeḥ timlilit akini i d-icebba Rebbi. C'est un pronostic personnel. Umbeɛd la troisième journée, ur nettɛeṭṭil ara, dak le 2, le 6, c'est la troisième journée, le 6 et le 7. Donc, ass n 6 novembre akked 7 novembre ad d-tili la troisième journée. La troisième journée akini, la JSK ad terzu ɣer 20 ɣuct, le stade 20 août, anda ad turar nettat akked Nnad. Voilà. Donc, timliliyin nniḍen, CSC contre NC Magra, l'USB Biskra contre Relizane, Larebɛa contre Celɣum Lɛid, la JS Saoura contre l'USMA, le Paradou contre CRB, d yiwet temlilit ara iṣeɛben mliḥ, l'Entente Sṭif akked l'ASO, l'Olympique Lemdiya akked l'MCO, akked Lwidad, Lmuludya n Lezzayer akked Lwidad n Tlemsan. Tikini i les trois journées i d-itteddun ɣer zdat, ara, bien sûr, akka i wen-tent-id-wwiɣ. Umbeɛd, d acu yettrajin la JSK dakini deg unnar umenzu n novembre, d timlilit n la quatrième journée, anda ad d-terzu terbaɛt n Larebɛa. Donc, ad s-tishil, imahat ad tili d tagnit anda ad uɣalen yimferǧen n la JSK ɣer unnar umenzu n novembre, neḍmeɛ ad nerzu, ad d-nawi kra n ttṣawer, ad d-nwali timlilit akini, ma yella wamek, u surtout bɣiɣ ad d-mlileɣ d les supporters, ad rzuɣ ɣer les tribunes, mačči akked le match, mais ad ruḥeɣ kan ad d-waliɣ, ad d-uɣaleɣ, ad d-awiɣ kra, axaṭer ur ttizmireɣ ara ad qqimeɣ aṭas. Il faut que ce soit clair, acuɣef ur rezzuɣ ara ɣer unnar, les conditions elles sont très difficiles, plus ar temɣer akkit, nettḥadar iman-nneɣ, Allah ɣaleb, amer d lebɣi, amer i temẓi, nettruḥ normal, ur nɛeggu ara. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi, i wen-id-ḥawceɣ ass-akini comme information. Tura kunwi tzemrem i tura, tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tekkim i tedwilt, ma tebɣam kra ad t-id-tinim, asawaḍ ɣur-wen, nekki ad kemmleɣ taḥawact isallen s yir yimir. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim ar 07 72 13 88 88, akka t-id-tettwalim dakini, da, dakini, daki. Voilà. Voilà. D wakini. Ar numru-agi, siwlet-d ma tebɣam ad tessiwlem. Mulac, nettkemmil deg isallen-nneɣ, tanemmirt-nwen, ad d-iniɣ kan tanemmirt, tanemmirt i wid yettilin fidèles l'émission akini. Ẓriɣ llan wid yellan fidèles i l'émission, ttwalin-tt, ttabaɛen-tt, xas ur d-twala ara akka en direct, ttwalin-tt-id mbeɛd, ttwaliɣ par rapport au nombre de visiteurs, d acu ara wen-iniɣ, nekkini xeddmeɣ, ça me fait plaisir, tamezwarut de faire ce travail d'utilité. Tis snat, bien sûr, ttnelmadeɣ, ttɛellimeɣ, ttɛellimeɣ mkul aseggas nettaméliori, twalam amek i améliori le cadre général akkit. Donc j'apprends pas mal de choses. Umbeɛd tura j'ai appris les choses akini. Ma yefka-yi lḥal ad tent-steɛlmeɣ i wiyiḍ, ad tent-steɛlmeɣ avec plaisir. D aya kan i zemreɣ ad d-iniɣ i temsalt akini. Qqimet-d yid-neɣ, mazal kra isallen nniḍen bɣiɣ ad ten-id-awiɣ. Tanemmirt. Ad uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ɣer temsalt n tmettant n Serbaḥ, Mehdi Serbaḥ, yewweḍ leɛfu Rebbi iḍelli, leɛmer-is 68 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Aṭas n wid, le monde sportif en général, yerra-yas tajmilt tameqqrant, llan aṭas i yerzan ḥeḍren-d tanḍelt-is i d-yellan iḍelli lmeɣreb di tmeqbert n Sidi Yeḥya. Ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Alors, aṭas i d-yewwin awal fell-as, ssnen-t. Lketṛa n wid i d-yewwin awal qqaren-ak d axeddam, ixeddem mliḥ, yettɛettib iman-is, yettuqam, d ayen i t-yeǧǧan ifaz akkenni. Donc, Serbaḥ, ad t-iṛḥem Rebbi, rran-as tajmilt, aṭas n wid i s-yerran tajmilt, ama d ula d le monde politique, llan aselway n tmurt, Mass Abdelmajid Tebboune, ula d netta iɛezza tawacult-is. Aṭas n wid i d-ixedmen des messages de condoléances. Dakini, di Tizi Wezzu, deg unnar umenzu n novembre, tella-d diɣenni, uqbel ad tebdu temlilit n yiḍelli gar Sṭif akked la JSK iḍelli. Donc, rran-as tajmilt s yiwet n dqiqa n tsusmi i xedmen, anda ttṛeḥmen ɣef ṛṛuḥ-is, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ass-akini di tɣamsa, aṭas n wid i d-yewwin awal, gar-asen, akka d-tettwalim dakini, Xalef Meḥyeddin, donc, Ɛeṣṣad, Ṣaleḥ Ɛeṣṣad, Ɛli Fergani, i t-yessnen, ssnen-t akkit, kul yiwen amek i t-yessen, wa yexdem yid-s, yurar yid-s, wa yunṭrini-t, akka Mxalef yunṭrini-t, bien sûr, i l'équipe nationale. Ṣaleḥ Ɛeṣṣad yella yid-s di Lqubba, Fergani yella yid-s dakini deg unnar umenzu n novembre d la JSK. Voilà d acu i d-nnan. Xalef yenna-d Lezzayer iruḥ-as yiwen gar warraw-is ifazen, c'est un de ses nobles enfants. Ɛeṣṣad yenna-d belli ikreh wid ur ixeddmen ara. Fergani yenna-d, Hrubesch, yiwen umyurar n la RFA n zzman, neɣ n Lalman, teswiɛt-nni, i iɣezzifen 2 n mitrat, ur yessaweḍ ara ad as-id-yawi le but, ad yeɣleb s terbaḥ. Voilà. Yeffeɣ-d kan lexbar diɣenni, azekka tili as-rren yiwet tejmilt deg Uqbu, deg Uqbu anda i d-yettili un tournoi. Ata le message i d-xedmen le club football d'Aqbu, xedmen un tournoi national futsal féminin. Azekka ad yili un match gala dihina, donc ɣef 11, anda les vétérans n le club football n Uqbu ad uraren akked les anciens joueurs, imyuraren iqdimen n l'équipe nationale, anda ad xedmen, c'est un hommage i Mehdi Serbaḥ, i yewwḍen leɛfu Rebbi ass n lǧemɛa-yakini. Donc voilà, ma tzemrem ad terzum ula d kenwi, ad d-twalim le match gala-yakini. C'est l'occasion ad tettreḥmem diɣenni ɣef ṛṛuḥ-is. Voilà, d ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is i tikkelt nniḍen, u ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nettkemmil. Ass-agi kecmeɣ i les archives-inu, armi d-ufiɣ tteswira-yakini. Tteswira-yakini deg yimyuraren n la JSK ifazen lḥaqiqa, acḥal ayagi tura. Donc, imi tt-id-ssuliɣ, tteswira-yaki, surfet-iyi kan ad ṣubbeɣ le logo n la chaîne, ad ṣubbeɣ d akessar akken ad d-ibin Saɛdu. Saɛdu, akka tettwalim akked dihina, Ṣaleḥi, Ben Yusef, Cetti, qwan imyuraren akini, malheureusement, ruḥen akken ma llan, ruḥen akkit di la JSK. Mazal Uqasi, anwa nniḍen i d-mazal, ma tzemrem ad iyi-d-tinim anwi d-mazal di dakini. Ruḥen akkit, nekk ɣur-i, menɣir Uqasi, wiyiḍ ruḥen akken ma llan. C'est vraiment, c'est toute l'équipe i iruḥen. Voilà, c'est toute l'équipe i iruḥen. Voilà, en 2 ans, hein. 2 ans kan, ɛamayen. Ruḥen akkit, wama tiyi amer qqimen tiyi, ur ẓriɣ ara wara sen-izemren. Vraiment, c'est des joueurs exceptionnels. Uraren amer qqimen, vraiment, la JSK i tt-yenɣan d l'instabilité. Ilaq ad teqqim la stabilité. Ilaq ad teqqim. Voilà. Voilà, nettkemmil, ad d-uɣaleɣ ɣer kra n nniḍen. Voilà. Ad nfak s lexbar akini ɣef yiwet n temlilit ara d-yilin azekka, donc mačči azekka, ass n 2 novembre akini, deg l'APW n Tizi Uzzu, l'APW n Tizi Uzzu ara ixedmen yiwen unejmiɛ ameqqran, beddemma, non, donc une session extraordinaire, ad d-tili ass n 2 novembre ɣef 10 d asawen di le siège l'APW i l'hémicycle Rabeḥ Ɛisat, anda ad hedren ɣef le budget primitif n 2022, u diɣenni ad hedren ɣef les risques majeurs au niveau de la wilaya n Tizi Uzzu, les risques majeurs, comme zenzla, bɛid ccer, ncallah ur d-teḍra ara, mi ara d-teḍru, amek ilaq ad qablen, d acu n ttawilat ara mobilizin i tura, ma teḍra-d diɣenni les inondations, lfayaḍanat, ma yeḍran-d aṭas iɣeblan nniḍen i d-yettilin akkagi, les glissements de terrain, aṭas n leḥwayeǧ, icba-d Rebbi ɣef temsal-akini, xas ur tent-id-tenni ara l'APW, les risques majeurs d wikini, normalement. Les maladies, bien sûr, les pandémies, comme la pandémie-akini, la Covid i d-yennan, donc ad hedren ɣef temsal-akini wufrinen n l'APW. Ufrinen n l'APW, ad d-smektiɣ kan diɣenni, yetteddu-d ubeddel, les assemblées élues ad beddlent. Donc, ad yili un scrutin, donc diɣenni, ce sera l'occasion i les campagnes ara xedmen, les campagnes ad hedren ɣef temsal akka am tikini. U diɣenni, ar zdat, il faut, ilaq ad ilint akka des institutions spécialisées neɣ des associations spécialisées di les risques majeurs akini. C'est la meilleure des solutions ara xedmen, c'est des associations spécialisées ad sɛunt les moyens d'intervention i teswiɛin-nni. Kul yiwen yessen ddur-is, yessen amkan-is, yessen ad acu ara yexdem, ad ttqabalen timsal. Tiki ilaq ad tent-xedmen, ama d l'administration, ama d l'APW, ama d les APC, ilaq ad xedment akkagi, ad identifient des personnes, des bénévoles, et cetera, u ad xedmen leḥwayeǧ akka am tikini. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, balak kan nniɣ-as ad ken-id-smektiɣ kan yiwet n tteswira, sɛeddaɣ-tt-id déjà iḍelli, ad tt-id-ɛiwdeɣ, tteswira-agi tettwalim ɣer deffir-iw, d amkan anda yettwabna wennar umenzu n novembre, twalam amek yella zik. Voilà. Donc, d wakini i d annar umenzu n novembre zik-nni. Akkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.